מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף כ"ד עמוד א'. לאמיר ליינען דף כ"ג עמוד ב' ביי די צוויי פינטלעך. אין די משנה איז געשטאנען, הכלי מצרף מה שבתוכו לקודש, אבל לא לתרומה. א מענטש האט א כלי וואס אינעווייניג האט אפאר שטיקלעך פון פלייש, קיינער רירט נישט אן איינס דעם צווייטן. געפאלן א שרץ אויף איין שטיקל פלייש, דא וואלט איך געזאגט, okay, די איין שטיקל, דאס איז געווארן טמא, די רעשט ווערט נישט טמא, ס'רירט זיך נישט אן איינער דעם צווייטן, so ווי קען עס ווערן טמא? און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ווען מען רעדט פון תרומה ביסטו גערעכט, ס'איז נישט דא קיין שייכות צווישן איינס מיטן צווייטן, און פאר דעם לאמיר זאגן וואלט דא געווען א מעשה פון עפלעך און א שרץ איז געפאלן אויף איין עפל, די אנדערע עפלעך רירן זיך נישט אן, פיין אבער זיי די איינע עפל ער איז טמא, די אנדערע בלייבן טהור. אויב לאמיר זאגן ס'דא א גאנצע queue דא פון עפלעך, איינס רירט אן דעם צווייטן, איז פיין די ערשטע ווערט א ראשון, צווייטע ווערט א שני, וויבאלד ס'איז תרומה קען עס ווערן א שלישי, אבער מער ווי דאס וועט נישט גיין. און פאר דעם די רעשט בלייבט טהור. קומט די משנה מחדש זיין זאלסט אבער וויסן, וויבאלד דא רעדט מען פון קודש, ביי קודש איז אנדערשט, די כלי איז מצרף דעם גאנצן פלייש, און די גאנצע זאך ווערט ווי איין שטיקל, און פאר דעם זאלסטו וויסן אויף איינמאל די גאנצע זאך איז טמא. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מנא הני מילי, פון ווי ווייס איך דאס? פון ווי נעמסטו דאס אז זאלסט וויסן ס'איז קודש, די גאנצע ווערט איין גרויסע שטיקל פלייש, די גאנצע זאך ווערט טמא. איז אמר רב חנן, זאגט רב חנן, דאמר קרא די תורה זאגט אונז ביי די קטורת, כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת. די תורה לייגט דא צו א אינטערעסאנטע ווארט, אחת. באמת די פסוק וואלט געקענט שטיין, כף עשרה זהב מלאה קטורת. וואס איז די אחת וואס די תורה לייגט מיר צו? זאלסטו וויסן, זאגט רב חנן, הכתוב עשה לכל מה שבכף אחת. וואס די תורה האט דא געטון איז, די תורה האט צוזאמגענומען אלעס וואס ליגט דא אינעווייניג אין כף, און ס'מאכט פון דעם אחת. די כלי וואס איך האב דא איז מצרף די זאך וואס ליגט דא אינעווייניג. וועלכע זאך ליגט דא אינעווייניג? קטורת, אין אנדערע ווערטער קודש. די תורה זאגט זאלסטו וויסן ווען די קודש ליגט אין א כלי אינעווייניג, מדאורייתא ווערט עס יעצט א צירוף, אלעס וואס ליגט דא אינעווייניג ווערט ווי איין זאך, און פאר דעם אפילו טאקע נאר איין שטיקל פלייש איז געווארן טמא דורך א שרץ, אבער היות די תורה זאגט מכף אחת, זאג איך דיר זאלסטו וויסן מדאורייתא דאס ווערט איין גרויסע שטיקל פלייש, ווערט איין גרויסע קודש, און פאר דעם זאלסטו וויסן אז איינס איז געווארן טמא ווערט די גאנצע זאך טמא. אין אנדערע ווערטער זאגט אונז דא רב חנן, דער דין וואס די משנה זאגט אונז, אז די כלי איז מצרף דעם קודש, דאס איז נישט סתם עפעס א תקנה דרבנן, דאס איז א דאורייתא'דיגע דין, און איך לערן עס ארויס פונעם פסוק. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מתיב רב כהנא, רב כהנא פרעגט, איז דאס טאקע אזוי אז ס'איז א דין דאורייתא? דו ברענגסט מיר א פסוק, דאס הייסט א דאורייתא, איז דאס טאקע אזוי? זאגט ער אזוי, לאמיר דא ברענגען א ברייתא. די חלק וואס מען גייט דא ברענגען איז בעצם נישט די אנהייב פון די ברייתא, איז די סיפא פון די ברייתא, ווי די סיפא גייט אזוי, הוסיף רבי עקיבא, ס'איז דא א זאך וואס שטייט פארדעם, מ'וועט שוין באלד זען וואס איז געשטאנען פארדעם, און צו דעם הוסיף רבי עקיבא האט רבי עקיבא צוגעלייגט און זאגט אזוי, הסולת, די סולת איז די מעהל וואס מען האט גענוצט פאר קרבן מנחה, והקטורת, די קטורת וואס מען איז מקריב, והלבונה, די לבונה וואס מען לייגט שפעטער אויפן מנחה, והגחלים, די גחלים וואס מען נעמט פון די גרויסע מזבח און שפעטער נוצט מען דאס פאר די קטורת. איז ווייטער דא תוספות רעדט שוין מ'רעדט צו מ'רעדט יום כיפור צו מ'רעדט א גאנץ יאר. על כל פנים זאגט רבי עקיבא, שאם נגע טבול יום במקצתו, זאלסטו וויסן פסל את כולו. אויב א טבול יום. וואס מיינט א טבול יום? די מענטש וואס איז געווען היינט אין מקווה, ער דארף נאר ווארטן אויף הערב שמש, דאס הייסט באמת איז ער א טהור'דיגער מענטש, אבער דאך ס'פעלט אים נאך עפעס כדי זיך אינגאנצן מטהר זיין, קומט דער מענטש און ער רירט יעצט אן איינע פון די זאכן, זאגט רבי עקיבא זאלסטו וויסן, פוסל את כולו. די גאנצע זאך ווערט טמא. איי זיין פינגער האט נאר אנגערירט איין חלק, וואס איז די שייכות צו די אנדערע? תירוץ איז יא, ס'איז א כלי קודש, מען רעדט דא פון קודש, מען רעדט דא פון זאכן ווי סולת, קטורת, לבונה, גחלים, אה, די אלע זאכן ווערן מצורף, בעצם דאס איז די דין וואס מען געלערנט אין די משנה. נאר וואס, פרעגט ער אבער ווייטער, והא דרבנן היא, דער דין וואס רבי עקיבא זאגט אונז, איז טאקע די זעלבע דין ווי די משנה, אבער אונז האבן יעצט געוואלט פארקויפן דער דין פון די משנה איז א דין דאורייתא, און דא זעה איך אז ס'איז א דין דרבנן. און ממאי ווי ווייס איך טאקע די דין וואס רבי עקיבא ברענגט אונז דא אז ס'איז נאר א דרבנן נישט קיין דאורייתא? זאגט ער זייער פשוט, ווייל מדקתני רישא, קוק אן די אנהייב פון די ברייתא, עסטו זעהן פון וואס מ'רעדט דא, און רבי עקיבא זאגט דאך הוסיף האט עפעס צוגעלייגט צו דעם, זעה איך קוק אזוי ווי די רישא איז נאר דרבנן, איז די הוספה וואס ער האט דא געלייגט, די הוספה איז נאר דרבנן. און אויב די הוספה זאגט די קלאר זאלסטו וויסן די קטורת, איינער רירט אן איין חלק ווערט די גאנצע זאך טמא, דאס הייסט ווערט מצורף דא אינעם כלי, אבער וואס דו זאגסט נאר מדרבנן, איז פרעג איך דיר איין מינוט, דו רב חנן האסט מיר קומען זאגן ס'איז א דין דאורייתא, כף אחת. וואס עפעס דאורייתא? איך זעה דאך קלאר רבי עקיבא האט געזאגט טאקע דעם דין אבער נאר מטעם דרבנן. יעצט לאמיר א מינוט אנקוקן די רישא די בעסער צו פארשטיין דאס. זאגט ער אזוי, די רישא זאגט אונז אזוי, העיד ר' שמעון בן בתירא על אפר חטאת שנגע הטמא במקצתו, אפר חטאת, די אש פונעם חטאת, חטאת מיינט מען דאך אייביג פרה אדומה, איז געקומען איינער וואס איז טמא, האט אנגערירט א קליינע חלק דערפון במקצתו, זאלסטו וויסן שטימא את כולו, איז די גאנצע זאך געווארן טמא. און דאס מוז זיין א דין דרבנן. ווייל די גאנצע שמועס וואס אונז האבן דא געהאט, כף אחת, וואס מען רעדט דארט פון קטורת, איז דאך אלעס ביי קודש. פרה אדומה איז דאך אוודאי נישט קודש, ווייל מען האט עס געמאכט מחוץ פון די בית המקדש. so קודש איז דאס זיכער נישט. און נאך אלץ שטייט זאלסטו וויסן, די זעלבע דין אז אפר חטאת שנגע הטמא במקצתו, שטימא את הכל, די גאנצע זאך ווערט טמא. יעצט מדאורייתא קען עס נישט זיין, ווייל דער פסוק, אויב ווילסטו גיין נוצן דעם פסוק זאגן אה, זעסט דאך אז ס'איז מצרף דעם כלי, וועל איך דיר זאגן שכוח, אבער דער פסוק רעדט דאך פון א קודש, דא רעדט מען דאך נישט פון קודש, חטאת איז זיכער נישט קיין קודש. אלא מאי, ווען רבי שמעון בן בתירא זאגט אונז אזא דין, זאגט ער זאלסטו וויסן, ס'איז דא אזא דין, און איך זאג דיר זאלסטו וויסן, ביי חטאת איז אויך אזוי, ביי פרה אדומה, אבער דארטן פארשטייט זיך איז דאס נאר דרבנן. און ווייטער שטייט וקתני הוסיף רבי עקיבא, און גלייך נאכדעם שטייט אז רבי עקיבא האט מוסיף געווען. צו וואס האט ער מוסיף געווען? אויפן דין דרבנן וואס מען האט פריער דערמאנט. רבי שמעון בן בתירא האט דערמאנט א דין דרבנן, הוסיף רבי עקיבא זאלסטו וויסן קטורת איז אויך אזוי. ער זאגט נישט נאר קטורת, די סולת, די גחלים, לבונה, אלעס איז אזוי אויכעט. אבער זעה איך דאך די גאנצע דין פון רבי עקיבא איז דאך נאר א דין דרבנן. און אויב אזוי לאמיר צוגיין צו אונזערע קשיא. דו רב חנן ביסט אונז געקומען זאגן, כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת, די תורה לערנט אונז אויס אחת, אז דו זאלסט וויסן ביי קודש די כלי איז מצרף די גאנצע זאך צו איינס. לכאורה דא זעה איך, ס'איז א דין דרבנן, אזוי זעהסט דאך אויך פון רבי עקיבא. איז אמר ליה ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, משום בר קפרא בשם בר קפרא, זאלסטו וויסן, לא נצרכה אלא לשיירי מנחה. לעולם וועל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, ביי קודש די כלי איז זיך מצרף, איז אוודאי א דין דרבנן אזוי ווי רב חנן האט אונז געזאגט. וואס דו האסט פריער געוואלט זאגן ס'נאר א דרבנן, ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן ס'איז א דאורייתא. נאר וואס? זאלסטו וויסן אזוי, רבי עקיבא האט פארשטאנען אז דאורייתא צריך לכלי, דעמאלס הכלי מצרפו. ווען מדאורייתא פעלט אויס צו האבן א כלי, דעמאלס טאקע ביסטו גערעכט אז די כלי איז דאס מצרף. שאינו צריך לכלי, אין כלי מצרפו. קומט ער אזוי זאגן. זאלסטו וויסן אזוי, רבי עקיבא האט אויך מסכים געווען אז ס'איז דא אזא מושג מדאורייתא, די כלי זאל גיין מצרף זיין אלעס וואס קומט אריין אינעם כלי. אבער זאלסטו וויסן דאס איז נישט סתם יעדע כלי, דאס אויב ס'איז א כלי שרת, און ס'פעלט אויס אז איך מוז עס אריין לייגן אין א כלי שרת, דעמאלס זאגט מיר די תורה טאקע, כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת, יא, די כלי איז מצרף, דו מוזט עס אריין לייגן אין א כלי, דאורייתא פעלט אויס כדי צו מקיים זיין צו מאכן א עבודה מוז איך עס אריין לייגן אין א כלי. אויף דעם האט רבי עקיבא אויך פארשטאנען זאלסטו וויסן, די כלי גייט יעצט מצרף זיין, אבער נאר ווען ס'איז א כלי שרת, און נאר ווען די תורה פארלאנגט עס. און אויף דעם זאגט רבי עקיבא, איך וועל אבער צולייגן נאך עפעס, ואתו רבנן וגזרו, דאף על גב דאינו צריך לכלי, אין א פאל וואס מען דארף נישט אריינלייגן א כלי, נאך אלס זאלסטו וויסן וויבאלד מען רעדט פון קודש, כלי מצרפו, איז די כלי נאך אלס בכח דאס צו מצרף זיין. דאס הייסט אזוי, אוודאי דא די דין פון רב חנן אז די כלי איז מצרף, און די כלי איז מצרף מדאורייתא, אבער נאר פאר אזא סארט פאל וואס איך מוז עס אריין לייגן אין כלי שרת, דעמאלס טאקע די כלי מצרף. אויב מוז איך עס נישט אריין לייגן מדאורייתא אין א כלי שרת, דעמאלס זאלסטו וויסן אז דו לייגסט אריין א כלי, מדאורייתא וואלט עס נישט געווארן איינס. און פאר דעם יעדע זאך איז א שטיקל פאר זיך אליינס, און איינס איז טמא געווארן, האט נישט קיין שום שייכות צו די אנדערע. איז געקומען רבי עקיבא זאלסטו וויסן, אפילו ווען ס'נאר מדרבנן, דאס הייסט כ'מוז נישט אריינלייגן נאר כ'האב עס יא אריינגעלייגט כלי, קומען רבנן זאגן זאלסטו וויסן ביי קודש איז דאס מצרף. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, איז דאס די תירוץ פון רבי עקיבא? איז דאס וואס רבי עקיבא זאגט אונז? לאמיר דא זען צו דאס שטימט טאקע. ווייל תינח סולת. ביסט גערעכט טאקע מיט סולת איך וואלט דאס געקענט מסביר זיין. די מעהל. לאמיר פארשטיין. די מעהל פאר איך מאך קמיצה, פאר איך בכלל טוה עפעס מיטן קרבן מנחה, איז אוודאי דארף איך עס אריינלייגן אין כלי שרת. פיין, איך גיס אריין די גאנצע מעהל א כלי שרת. אה, ס'מוז זיין מדאורייתא א כלי שרת? פיין, די כלי איז מצרף די גאנצע זאך, ס'ווערט אלעס צו איינס. יעצט נעם איך ארויס מיין קמיצה, דאס גייט אויפן מזבח. יעצט דאס וואס איך האב דא איבעריג, דארף שוין נישט האבן קיין כלי שרת, דאס איז עסן פאר די כהנים, ס'גייט צו זיי. so יעצט מוז עס שוין נישט זיין א כלי שרת. און אויב אזוי מדאורייתא, אה, ס'מוז נישט זיין א כלי שרת, פיין, אויב אזוי, מדאורייתא איז דאס נישט, ווערט עס נישט מצורף צו איינס. און אויף דעם זאגט רבי עקיבא הוסיף רבי עקיבא זאלסטו וויסן, ניין, מדרבנן נאך אלץ איז דאס בכח, די כלי איז מצרף און אלעס ווערט צו איינס. דאס הייסט אפילו נישט דווקא עס מוז זיין א כלי שרת, נאר וויבאלד ס'ליגט אין א כלי צוזאמען, מדרבנן יעצט זאלסטו וויסן, טאקע ס'נישט דא קיין חיוב פיין, אבער מדרבנן זאלסטו וויסן איז דאס זיך מצטרף. אבער אויף דעם טענה'ט די גמרא תינח סולת, דאס קענסטו מיר טאקע פארקויפן, יא, ביי סולת איז דאס טאקע אזוי, פארדעם האב איך געדארפט האבן א כלי שרת, יעצט דארף איך נישט האבן א כלי שרת, יעצט ווען ס'דארף נישט האבן כלי שרת, נאך אלץ מדרבנן איז עס זיך מצטרף. אבער קטורת ולבונה מאי איכא למימר, ביי די קטורת ווען איך לייג עס אריין אין א כלי, פיין איך גיי עס לייגן אין כלי און איך גיי עס פארברענען אויפן מזבח הפנימי, די זעלבע זאך מיט די לבונה, דאס הייסט עס איז נישט דא אזא מושג אז איך האב געטון האלב עבודה ס'בלייבט מיר איבריג, יעצט דארף שוין נישט האבן קיין כלי. ביי די זאכן דארף עס אייביג זיין אין א כלי, און אויב ס'דארף אייביג זיין א כלי, רבי עקיבא רעדט דאך אויך פון דעם פאל, ער רעדט דאך טאקע יא פון די קטורת, ער רעדט דאך יא פון די לבונה, און אויב אזוי ווי קענסטו מיר יעצט איינטייטשן אז רבי עקיבא רעדט נאר אין א פאל וואס מ'דארף נישט האבן קיין כלי? אז מ'דארף נישט האבן קיין כלי, איז נישט דא אזא פאל בכלל ביי די קטורת און ביי די לבונה. און פאר דעם לכאו' די גאנצע תירוץ וואס דו האסט מיר דא געגעבן, די תירוץ איז נישט קיין גוטן תירוץ. און פאר דעם אמר רב נחמן אמר רבה בר אבויה, לאמיר צוריק אנהייבן. לאמיר נאכאמאל קלאר מאכן די קשיא. רב חנן זאגט אונז זאלסטו וויסן, כלי איז זיך מצטרף, א דין דאורייתא. פרעג איך דיין מינוט, מיתיבי, רבי עקיבא זאגט מיר אזא דין, און איך פארשטיי רבי עקיבא'ס ווערטער זענען נאר דרבנן, ווייל ער איז דאך נאר הוסיף אויף וואס מ'האט אנגעהויבן לערנען פריער. איז פרעג איך דיין מינוט, איז דאס א דין דאורייתא, איז דאס א דין דרבנן? יעצט כדי צו אביסל בעסער צו פארשטיין וואס מ'האט פריער אויסגעשמועסט איז, אויב ס'איז יא דרבנן, וואס מאכט ער מיטן פסוק? די תורה זאגט אונז דאך כף אחת. איז קען ער לערנען דאס נאר אן אסמכתא בעלמא. און פון דעם פרעגט די גמרא איין מינוט איך ווייס נישט וואו איך שטיי יעצט. דו רב חנן ווילסט מיר זאגן ס'איז א דאורייתא? פון דא זעה איך אז ס'נאר דרבנן ווייל רבי עקיבא איז דאך נאר הוסיף, איז איין מינוט וואס טוט זיך דא? איז אמר רב נחמן אמר רבה בר אבויה, כגון שצווארן על גבי כטבלא. זאלסטו וויסן, רבי עקיבא רעדט פון א צווייטע פאל. אוודאי ווען עס ליגט אין א געהעריגע כלי, די כלי איז זיך מצטרף, וואס דו לייגסט אריין ס'איז קודש, אלעס ווערט איינס. זייער גוט. וואס קומט רבי עקיבא זאגן? רבי עקיבא רעדט ווען מ'רעדט אזוי פון א אויסגעשטרעקטע שטיקל לעדער. און ווי די ראשונים זענען שוין מסביר, ס'מיינט נישט דווקא אויסגעשטרעקטע לעדער, נאר ס'מיינט צו זאגן א כלי וואס איז א פלאכע זאך, ס'האט נישט קיין ווענט פון די זייטן. און אויף דעם זאגט ער אזוי, דאורייתא, אויב ווילסטו פארשטיין ווען דאורייתא איז זיך מצטרף, ווען מאכט א דאורייתא די כלי מאכט פון די גאנצע זאך איינס, דאס איז נאר יש לו תוך מצטרף, אין לו תוך אינו מצטרף. אויב די כלי האט א כלי ווענט, איך קען אריינלייגן, ס'האט א אינעווייניגע חלק, דאס הייסט ס'איז א כלי קיבול, איך קען עפעס אריינלייגן אינעווייניג, דעמאלס זאלסטו וויסן מדאורייתא, די כלי מאכט פון די גאנצע קודש איין שטיקל קודש. און פאר דעם אפילו ווען די שרץ נאר קומט אויף איין זייט, מאכט נישט אויס, די גאנצע זאך ווערט טמא. פארוואס? ווייל דאס איז יעצט מצרף די גאנצע זאך. אבער זאלסטו וויסן, אויב ס'איז נישט דא, אויב ס'איז סתם עפעס א פלאכע זאך, כ'ווייס עפעס א פלאכע כלי וואס איך האב, ס'האט נישט קיין ווענט, מדאורייתא איז דאס נישט מצרף, און פאר דעם אז די שרץ קומט צו איינס מאכט עס גארנישט. נאר וואס וואס די רבנן זענען קום רבנן, ותיקנו זיי האבן מתקן געווען דאף על גב דאין לו תוך מצרף, אפילו זאלסטו וויסן ס'האט נישט קיין ווענט, וואס מדאורייתא וואלט עס נישט מצרף געווען, זאלסטו וויסן, ניין ס'איז יא מצרף, און דאס איז טאקע וואס רבי עקיבא לייגט אונז דא צו, הוסיף רבי עקיבא זאלסטו וויסן, די סולת, די קטורת, לבונה, גחלים, דאס זענען אלע זאכן וואס זענען קודש, זאלסטו וויסן, מדאורייתא לייגסט אויף א פלאכע זאך, ס'וועט נישט ווערן טמא. פארוואס ווייל ס'איז נישט מצרף? הוסיף זאלסטו וויסן ניין מדרבנן, אפילו עס ליגט נישט אין א כלי וואס האט ווענט, זאלסטו וויסן דאס איז נאך אלץ מצרף, און פאר דעם זאלסטו וויסן די גאנצע זאך ווערט פסול, די גאנצע זאך ווערט טמא. איז רש"י צייכנט שוין צו, עסטו פרעגן איין מינוט, קטורת איז נישט קיין אכילה, לבונה, מען רעדט דאך נאר פון עסן זאכן קענען ווערן טמא, לכאו' דאס איז נישט אזא סארט זאך וואס קען בכלל ווערן טמא. און אויף דעם זאגט שוין רש"י ניין, ס'דא א דין פון חיבת הקודש, אזא חיבה סיי אויף און צו קודש זאכן, אז דאס קען אויכעט ווערן טמא, אפילו בעצם אויף א נארמאלע וועלט, עס נעמען א שטיקל קטורת וואס איז גארנישט, אוודאי עס נישט ווערן טמא, נאר אלס חיבת הקודש איז דאס בכח צו ווערן טמא, און דאס איז הוסיף רבי עקיבא, אפילו עס ליגט נאר אויף א פלאכע זאך, וואס מדאורייתא וואלט עס גארנישט געווען, קא משמע לן מדרבנן זאלסטו וויסן איז עס זיך יא מצרף און די גאנצע זאך ווערט טמא. אבער זאגט די גמרא פליגא דרב חנן אדרב חייא בר אבא, די דין וואס רב חנן געבט אונז דא אז ס'איז א דין דאורייתא, באמת זאלסטו וויסן, רב חייא בר אבא איז נישט מסכים צו דעם. דאמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, ער האט געטענה'ט, מעדותו של רבי עקיבא נשנית משנה זו. ער האט געטענה'ט, די גאנצע דין פון די משנה אז א כלי זאל קענען מצרף זיין זאכן וואס ליגן אינעווייניג, דאס איז נישט קיין דאורייתא, די מקור פון דעם איז די דין פון רבי עקיבא. די ברייתא, רבי עקיבא זאגט אונז הוסיף זאלסטו וויסן ביי קודש איז דא אזא מושג, און ס'איז טאקע נאר דרבנן, און די משנה זאגט אונז זאלסטו וויסן. וויבאלד רבי עקיבא האט דאס גע'דרש'נט, אוודאי נאר מדרבנן, זאלסטו וויסן יא, אויב אזוי איז טאקע דאס די דין, איז נאר דין דרבנן, איי די פסוק? אסמכתא בעלמא היא. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אוודאי קומט אויס אז דער רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן איז א מחלוקת און קריגט זיך מיט דעם וואס האבן דא געלערנט בשם רב חנן. האט מען געלערנט אין די משנה הרביעי בקודש פסול. האט מען געזאגט אזוי, חולין קען נאר ווערן טמא ביז צו א מדריגה פון א שני. תרומה קען פאלן ביז צו א שלישי, קודש קען אראפפאלן ביז צו א מדריגה פון א רביעי. אין אנדערע ווערטער, וואס מער דיין חשיבות איז, וואס מער קודש ס'איז, ווערט עס מער סענסיטיוו צו טומאה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קודש קען אראפפאלן ביז צו א מדריגה פון א רביעי. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, תניא אמר רבי יוסי, מנין לרביעי בקודש שהוא פסול? ווי ווייס איך דאס טאקע, אז קודש קען אראפפאלן ביז צו א רביעי, און דארטן ווערט עס פסול? ווי מ'האט שוין דערמאנט עטליכע מאל, פסול מיינט דאך אייביג צו זאגן, פון דא איז עס טויט, ס'קען נישט ווייטער גיין מטמא זיין אז דו האסט נאך א שטיקל קודש, עט דאס נישט מטמא זיין נאך א שטיקל קודש יעצט. און אויף דעם פרעגט ער ווי ווייס איך דאס בכלל? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די אמת איז ודין הוא, ס'איז א קל וחומר. ומה מחוסר כיפורים שמותר בתרומה פסול בקודש, שלישי שפסול בתרומה אינו דין שיעשה רביעי לקודש. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין דעם גאנצן נושא דא, לאמיר עס אויסשמועסן, שפעטער מיר זעהן אינעווייניג אין די גמרא. און ער זאגט אזוי, דו ווילסט וויסן ווי ווייס איך אז קודש קען ווערן טמא ביז צו א רביעי? תירוץ איז, ס'איז א קל וחומר, ודין הוא. און ער זאגט אזוי, ומה מחוסר כיפורים שמותר בתרומה פסול בקודש. די ערשטע זאך וואס דו דארפסט מאכן כדי צו קענען קלאר פארשטיין וואס טוט זיך, דארף איך ערשט קענען לייגן מדריגות, ווער איז העכער, ווער איז חשוב'ער, ווער איז מער סענסיטיוו צו טומאה. און פאר דעם לאמיר דאס אנקוקן אזוי. זאגט ער אזוי. דער מענטש וואס איז מחוסר כיפורים, דאס מיינט לאמיר זאגן א זב, דער זב האט געזען שלש ראיות, כדי ער וויל זיך מטהר זיין, דארף ער אדורך גיין די שבעה נקיים, פיין, ער ציילט זיבן טעג, קומט אויפן זיבטן טאג, ער גייט אין מקווה, ער ווארט אויף הערב שמש, און ער איז טהור יעצט, און ער וויל עסן, וויל ער גיין יעצט עסן תרומה, זאג איך אים רבי איד געזונטהייט קענסטו עסן תרומה, וויל ער גיין עסן קודש, זאג איך אים ניין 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 נאכנישט קודש, איין מינוט איך בין טהור. זאג איך אים יא דו ביסט טאקע טהור, אבער נאכנישט אינגאנצן טהור, ס'פעלט נאך עפעס. דו דארפסט דאך מארגן גיין ברענגען דיינע קרבנות. אויפן אכטן טאג דארפסטו קומען בית המקדש מקריב זיין דיינע קרבנות. איז פיין, נאכדעם וואס דו וועסט מקריב ווערן דיינע קרבנות, דעמאלטס ביסטו אינגאנצן טהור, דעמאלטס קענסטו גיין עסן קודש אויכעט. זע איך פון דעם אז איך גיי דא צוזאמלייגן תרומה מיט קודש, וועסטו מיר פרעגן וועלכע איז חשוב'ער? וועל איך דיר זאגן זייער פשוט, קודש איז חשוב'ער. דו זעסט דאך תרומה דאס מעג ער שוין עסן, קודש מעג ער נאכנישט עסן. איז אז דו פרעגסט מיך לגבי מדריגות, די ranking, וואס איז חשוב'ער, זע איך זייער קלאר פון דא, קודש דאס איז חשוב'ער. האבן מיר דאס יעצט אמאל established. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אזוי, דו האסט מיר יעצט געפרעגט ווי ווייס איך אז קודש קען אראפפאלן ביז צו א מדריגה פון א רביעי, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאס איז א קל וחומר, יעצט לאמיר מאכן דעם קל וחומר. זאגט ער אזוי, און מה דאך דער מענטש וואס לאמיר זאגן, לאמיר זיך פארשטעלן, איך האב דא א טומאה וואס הייסט שלישי, ער האלט אין זיין האנט א באלון וואס אינעווייניג איז דא טומאה שלישי, דאס הייסט זאל איך נעמען די באלון, איך לייג עס ארויף אויף תרומה, מיין תרומה וועט ווערן א שלישי. זאגט ער אזוי, מה דאך דער טומאה, מה דאך דער שלישי, איז חל אויף תרומה, דאס הייסט מיין תרומה וועט ווערן א שלישי, איז קל וחומר דער שלישי קען אויך גיין אויף קודש און מיין קודש וועט ווערן א רביעי. נאכמאל, מה דאך דער שלישי קען מאכן א שלישי פון מיין תרומה, אוודאי און אוודאי קען עס מאכן א רביעי פון מיין קודש. און יעצט אנקוקן איין מינוט, דער מענטש האט נישט קיין אנונג וואס ער רעדט דא, דאס איז נישט קיין קל וחומר, די קל וחומר וואלט געדארפט גיין אזוי, מה דאך די תרומה קען ווערן א שלישי, אוודאי און אוודאי די קודש קען ווערן א שלישי, אבער ווי קענסטו זאגן אוודאי און אוודאי די קודש דארף ווערן א רביעי? און באמת אין אנדערע ווערטער פרעגסטו, דיו לבא מן הדין להיות כנידון. okay, דו ווילסט עפעס מאכן, פיין, איך קען אים נישט מאכן א מדריגה העכער פון וואס ער קומט. אז איך האב אנגעהויבן צו זאגן מה דאך דער שלישי קען מאכן תרומה א שלישי, מוזטו אויספירן, אוודאי און אוודאי די קודש קען ווערן א שלישי. אבער גיין עס איבערטרייבן צו א רביעי, דיו לבא מן הדין להיות כנידון. די תירוץ איז, ווען איך זאל זאגן אזא סארט זאך, אדער בעסער געזאגט ווי רש"י איז מסביר, ווען זאג איך דיו לבא מן הדין להיות כנידון, ס'איז טאקע דא אזא סארט כלל. דאס איז אבער נאר ווען איך זאג דעם כלל צעפאלט נישט דעם גאנצן קל וחומר. וועט די גמרא יעצט מסביר זיין, די מינוט וואס איך הייב אן צו זאגן, איין מינוט, איך קען נאר גיין ביז צו א שלישי, מה דאך די תרומה קען ווערן א שלישי קען דאס ווערן א שלישי. אויף דעם דארף איך נישט האבן קיין קל וחומר, דאס ווייס איך שוין. און היות די פרט ווייס איך שוין, קען נישט זיין מיין קל וחומר קומט מיר דאס צו זאגן. און דערפאר מוז איך זאגן, אה, וואס זאגט מיר יא די קל וחומר? מה דאך דאס קען ווערן א שלישי, קען דאס ווערן א רביעי. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. צו זאגן מה דאך דאס קען מאכן פון תרומה א שלישי, קען ווערן מיין קודש א שלישי, דאס ווייס איך. ווי ווייס איך עס? זייער פשוט. אין תורה שטייט א פסוק, וכל כלי חרס אשר יפול מהם אל תוכו, כל אשר בתוכו יטמא ואותו תשבורו. א מענטש לאמיר זאגן האט גענומען א מייזל, וואס איז דאך א טויטע מייזל איז א שרץ וואס איז מטמא, ס'איז אב הטומאה, איך האלט דעם שרץ אריין אין א כלי חרס. ווי מיר ווייסן א כלי חרס פון אינדרויסן קען נישט ווערן טמא. זאגט מיר אבער די פסוק, אויב די טומאה קומט אריין אין די לופט, אפילו עס רירט נישט אן די ווענט, ס'קומט נאר אריין אין די לופט פון דעם כלי, זאלסטו וויסן די כלי ווערט טמא, און כל אשר בתוכו יטמא, אלעס וואס איז אינעווייניג אין דעם כלי ווערט יעצט טמא פון דעם כלי. דאס הייסט, דער מייזל, אפילו אנע אנרירן די ווענט, נאר אריינקומען די air space פון דעם כלי, האט געמאכט מיין כלי צו א ראשון. כל אשר בתוכו יטמא, אלעס וואס ליגט אינעווייניג ווערט יעצט טמא דורכן כלי. וואס מיינט עס? זייער פשוט, זאכן וואס זענען אינעווייניג ווערט יעצט צו א שני. יעצט איך האב נאך א פסוק. די תורה זאגט אונז, והבשר אשר יגע בכל טמא. דארטן רעדט מען פון בשר קודש, פון א שלמים. וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, והבשר אשר יגע בכל טמא. יעצט אין די תורה, וואס איז די נידריגסטע מדריגה פון טמא? האבן מיר פריער דערמאנט. דאס איז די מעשה מיט אונזערע מייזל. וואס דארטן רופט עס די תורה אויך אן טמא. די תורה זאגט אונז, כל אשר בתוכו יטמא. און עס האבן דאך געזאגט די יטמא וואס אינעווייניג איז א שני. דורך דעם מייזל וואס איז אריינגעקומען. און פאר דעם ווען די תורה זאגט מיר יעצט ביים פלייש, והבשר אשר יגע בכל והבשר אשר יגע בכל טמא, רעדט מען פון די נידריגסטע מדריגה וואס מיר קענען אין די תורה פון טמא, וואס דאס איז א שני, און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, די פלייש ווערט יעצט טמא. אה, וואס איז די פלייש יעצט? ער איז געווארן טמא פון א שני, ווערט ער דאך א שלישי. קומט דאך אויס, מיר ווייסן שוין מן התורה אז קודש קען ווערן שלישי, און פאר דעם א קל וחומר זאל זיין, מה דאך דער שלישי קען מאכן תרומה צו א שלישי, אוודאי קען ער מאכן קודש שלישי. שכוח דאס ווייס איך שוין. איך ווייס שוין אז קודש קען זיין א שלישי. אלא מאי מוז איך גיין מיטן קל וחומר זאגן ניין, מה דאך דער שלישי קען מטמא זיין, ער קען מאכן פון דעם תרומה א שלישי, איז אוודאי קען יעצט קודש גיין א מדריגה ווייטער און ער קען מאכן א רביעי. איי דיי לבא מן הדין להיות כנידון? ניין דאס קען איך נישט זאגן, ווייל אויב זאג איך דאס צעפאלט מיין גאנצע קל וחומר. ווילסט אים זאגן אה די קל וחומר ברענגט אים נאר צו א שלישי? דארף איך נישט האבן, איך האב א פסוק פאר דעם, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, וויבאלד איך גיי ווייטער נוצן דעם קל וחומר, וואס דעם קל וחומר עקזיסטירט, מוז איך אים אראפברענגען צו א רביעי, ווייס איך יעצט אז מיין קודש קען אנקומען מדאורייתא צו א מצב פון א רביעי. ברענגט אבער רש"י נאך א שיטה וואס זיי זאגן ניין, מ'קען נישט זאגן דיו לבא מן הדין להיות כנידון. און פון דעם קומט אויס, די קל וחומר קען איך נישט נוצן מדאורייתא. אויב די קל וחומר קען איך נישט נוצן מדאורייתא, ווייס איך אז בשר קודש פונעם פסוק יטמא יטמא ווייס איך די פסוק זאגט מיר קודש קען אראפפאלן צו א מדריגה פון שלישי, רביעי, מאן דכר שמיה. אה וועסט נוצן א קל וחומר? פיין דאס איז אבער נאר מדרבנן. און פון דעם באמת קומט אויס דא האב איך מחלוקת צו איך נוץ יא דיו צו נישט דיו, קומט אויס איז זיין רביעי א דאורייתא צו נאר דין דרבנן. אבער באמת, דער גאנצער קל וחומר איז באמת געשטעלט אויף נאך א קל וחומר. פארוואס? ווייל לאמיר נאר איך וויל חזר'ן אונזער קל וחומר. מה דאך דער שלישי קען מאכן תרומה צו א שלישי, איין מינוט, לאמיר צונעמען די ווערטער. מה דאך דער שלישי קען נעמען די תרומה און מאכן פון תרומה א שלישי. אויף דעם איז עס גע base ט. ווער זאגט בכלל? ווער זאגט דיר א שלישי, די גאנצע תרומה קען ווערן צו א שלישי? אפשר נישט. און פאר דעם זאגט רש"י, אה, פאר דעם דארף איך צוקומען נאכאמאל צו א קל וחומר. און לאמיר מאכן דעם צווייטן קל וחומר. און די קל וחומר הייבט זיך אן ווייטער די זעלבע געדאנק וואס מ'האט יעצט דערמאנט. אזוי, מ'הייבט אן ביי א טבול יום. דער מענטש וואס איז א טבול יום, דאס הייסט ער איז שוין געווען אין מקווה, ער ווארט אויף הערב שמש, למעשה האט ער נאכנישט געהאט הערב שמש. זאגט ער, איין מינוט, איך בין א טהור'דיגער מענטש, איך בין שוין געווען אין מקווה. זאג איך אים, רבי איד, יא, דו ביסט שוין קיין אביסל טהור ביסטו טאקע. אויף וואס? אויף מעשר שני. אז דו ווילסט יעצט גיין עסן מעשר שני, ביסט געווען אין מקווה, okay קענסטו עסן מעשר שני. אויף תרומה, ניין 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 ניין, אויף דעם ביסטו נאכנישט טהור. זע איך ווייטער, דו ווילסט לייגן די מדריגות, זע איך זאלסטו וויסן, תרומה איז א העכערע מדריגה ווי מעשר שני. געוואלדיג. ווייס איך יעצט לגבי די rankings, וואס איז חשוב'ער? תרומה איז חשוב'ער ווי מעשר שני. יעצט לאמיר מאכן אונזער קל וחומר. מה דאך דער מענטש וואס האלט ביי זיך, לאמיר זאגן ווייטער א balloon לאמיר זיך רופן, ער האלט שני אין די האנט, קען דער שני מטמא זיין די מעשר שני? ווייל די מעשר שני איז דאך נישט ערגער ווי נארמאלע חולין, סאו אוודאי קען עס ווערן טמא, קל וחומר קען עס ווערן אויך צו א שלישי, קל וחומר קען מיין תרומה ווערן צו א שלישי. ווייל ווארט, איך ווייס דאך אז זיי זענען נישט אויפן זעלבן מדריגה. און פאר דעם זאגט ער די זעלבע קל וחומר וואס מען האט פריער געזאגט, די שני אז איך זע אז זיי קענען מאכן פון מיין פון מיין חולין, פון מיין מעשר שני, קען ער מאכן א שני, איז אוודאי און אוודאי קען ער יעצט גיין עפעקטן מיין תרומה און עס ארויפברענגען צו א מדריגה צו א שלישי. און פאר דעם אז איך האב יעצט די קל וחומר, וואס בעצם די זעלבע קשיא וואס מ'האט פריער געפרעגט קען איך אויך פרעגן דא, דיו, אבער ווארט, איך נוץ דאך דעם דיו ווייל טאמער נישט צעפאלט דעם גאנצן קל וחומר, און פאר דעם ווייס איך יעצט, מיין תרומה קען פאלן צו א מדריגה פון א שלישי. און פאר דעם קום איך יעצט, אה, דו ווייסט דאס, קען איך צוגיין צו מיין ערשטע קל וחומר וואס מ'האט פריער געהאט. מה דאך דער מענטש וואס האלט ביי א שלישי קען גיין מטמא זיין תרומה צו א שלישי ווי מ'האט יעצט אויפגעוויזן פונעם קל וחומר, אוודאי און אוודאי קען ער יעצט גיין מטמא זיין קודש. יעצט צו זאגן אז ער קען מטמא זיין קודש אויף א שלישי איז דאך נישט קיין חידוש, ווייל מ'ווייסט דאך שוין פונעם פסוק וואס די מזל איז אריינגעפאלן דעם, אלא מאי וואס קען ער טון? אז זאלסטו וויסן די תורה לערנט אונז אויס, לערנט די קל וחומר לערנט אונז אויס, אז ס'קען אנקומען אפילו צו א מדריגה פון א רביעי. יעצט לאמיר דאס זען אינעווייניג. אויף דעם זאגט ער אזוי, ודין הוא, כ'האב א קל וחומר, מה מחוסר כיפורים שמותר בתרומה פסול בקודש, דאס געבט מיר יעצט אמאל די rankings, וואס איז חשוב'ער, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, קודש אוודאי איז חשוב'ער ווי תרומה, און אויף דעם זאג איך דיר אזוי, שלישי שפסול בתרומה, שלישי וואס פסל'ט תרומה, דאס הייסט, תרומה דא stop, ס'קען נישט גיין ווייטער, איז אינו דין שיעשה רביעי לקודש, איז אוודאי קען ער נעמען דעם קודש און אים שטופן א מדריגה ווייטער. איי עס איז טענה דיו? יא, אבער טאמער טענת טיי צעפאלט די גאנצע קל וחומר. אלא מאי לערן איך טאקע דאס יא. נאר וואס ולמדנו שלישי לקודש מן התורה? איך ווייס דאך אז שלישי קען שוין זיין מן התורה, מיט די פסוק מיט די מייזלעך, ווייס איך דאך שוין אז קודש קען אראפפאלן צו א מדריגה צו א שלישי. אויב אזוי די רביעי וקל וחומר, זאגט מיר די קל וחומר זאלסטו וויסן ניין איך וויל נעמען דיין קודש אביסל ווייטער, מער ווי די תורה זאגט אונז קלאר, פונעם קל וחומר לערן איך זאלסטו וויסן, איך קען אראפגיין צו א מדריגה פון א רביעי, אדער דאס טאקע דאורייתא ווייל איך לערן נישט דעם פראבלעם פון דיו, אויב האב איך דעם פראבלעם פון דיו דעמאלס טאקע קען עס נישט אנקומען צו א מדריגה צו רביעי בקודש נאר דורך דרבנן. ושלישי לקודש מן התורה מנין, וואס אונז האבן שוין אויסגעשמועסט דא, ווי ווייס איך טאקע אז שלישי קען אנקומען צו א מדריגה פון א פון א שלישי מן התורה? זאגט ער זייער פסוק, זייער פשוט, דכתיב והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, וואס די תורה זאגט אונז דאך דארטן, זאלסטו וויסן א קודש פלייש וואס איז טמא געווארן פון וועלכע טומאה? פון די סארט טומאה וואס מען רעדט שוין אין די תורה, דאס הייסט פון די מעשה מיט די מייזל, און דארטן זאגט די תורה זאלסטו וויסן דאס איז טאקע טמא, און די תורה זאגט מיר והבשר אשר יגע בכל טמא, זאגט מיר די תורה אה, די נידריגסטע מדריגה נוצט, און אויף דעם זאלסטו וויסן, לא יאכל באש ישרף, ווייל דיין פלייש איז טאקע געווארן טמא. אה, מי לא עסקינן דנגע בשני, רעדט מען דאך די נידריגסטע מדריגה וואס די תורה האט שוין געברענגט, דעם שני, די זאכן וואס ליגן אינעווייניג דעם כלי חרס, וקאמר רחמנא לא יאכל, און די תורה זאגט מיין פלייש, ער גייסט נישט עסן. זע איך שוין זאלסטו וויסן מן הדריגה, מן התורה איז דא אזא מצב אז קודש קען פאלן צו א שלישי, און פון דעם זאג איך די רביעי, מקל וחומר, די רביעי קומט טאקע פונעם קל וחומר, הא דאמרן אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט. און פון דעם לאמיר צוריק גיין אונזער קשיא איז געווען, ווי ווייס איך אז קודש קען אראפפאלן צו א מדריגה פון א רביעי? תירוץ איז קל וחומר. מה דאך דאס, אוודאי און אוודאי קען עס אראפפאלן די קודש ביז צו א רביעי, און פון דא ווייס איך יעצט אדער טאקע אויב זאג איך דיר נישט אויב האב איך נישט דעם פראבלעם פון דיו איז דאס טאקע דאורייתא, אויב האב איך דעם פראבלעם פון דיו דעמאלס דארף איך זאגן די קל וחומר איז טאקע דא אבער נאר מדרבנן.